petit carnet de passage. Comment? Bah, oui, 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 oui. Bon, si j'avais eu le temps de les lire avant, ça n'aurait pas été nécessaire. Mais oui, en fait, c'est dommage parce qu'en fait. So, wir sollen langsam anfangen. Ich darf Sie heute Abend zum 4. Passagengespräch in der Volksbühne herzlich begrüßen. Es ist das erste im Roten Salon, also insofern ist es doch auch neu für uns. Auf der Bühne begrüße ich Chantal Mouffe, meine Gesprächspartnerin heute Abend, und Vincent von Wroblewski, der unser Gespräch dolmetschen wird. Dolmetschen, nicht übersetzen. Bevor wir uns in unsere Themen vertiefen, möchte ich mich bedanken bei der Volksbühne, bei Klaus Dürr, beim Intendanten, der sich dafür eingesetzt hat, dass das hier stattfindet, aber auch besonders bei Sabine Zielke, die das, glaube ich, nicht gern hat, wenn man sich bedankt bei ihr, aber sie ist diejenige, die sich hier im Haus kompetent und engagiert für die Passagengespräche einsetzt. Seit dem Beginn. Natürlich möchte ich auch allen anderen Mitarbeitern der Volksbühne danken, die daran beteiligt sind. Das sind ja nicht immer nur die, die sichtbar sind, die für so einen Abend sorgen. Vom Passagenverlag möchte ich Alexandra Reininghaus danken, Katrin de Gannet und Martin Born, die die Vorbereitungsarbeiten für so einen Abend bei uns in Wien erledigen. Ja, bitte. Chantal Mouffe, ich gehe mal davon aus, dass wenn Sie heute Abend bei dem Regenwetter gekommen sind, dann kennen Sie sie. Sie ist französische Philosophin und Politikwissenschaftlerin. Sie lehrt in London an der University of Westminster. Ihr Arbeitsgebiet ist schon seit langem, uns zu einem präziseren Verständnis von Demokratie zu kommen, um von dort aus besser die aktuellen Entwicklungen, sprich das Aufkommen und den Erfolg des Rechtspopulismus zu verstehen und aus diesem Verständnis heraus Strategien einer linken alternativen Politik zu entwickeln. Sie hat mit ihrem Mann Ernesto Laclau einen Klassiker geschrieben, der nach marxistischen linken Theorie, Hegemonie und radikale Demokratie. Der Untertitel ist zur Dekonstruktion des Marxismus. Ich habe es schon gesagt, das Besondere an Chantal Mouffes Arbeit ist, dass sie nicht nur Wissenschaftlerin ist, sondern immer auch linke Aktivistin. Also sie ist auch sehr viel in Lateinamerika. Also man kann ihre Thesen auch in politischen Konzepten finden. Ich weiß nicht, ob sie auch Sarah Wagenknecht beraten hat. Aber ihr wisst ja alle, oder Sie wissen ja alle, dass sie eben auch versucht hat, das Hauptthema von Chantal Mouffe, oder mit dem sie vielleicht heute am bekanntesten ist, nämlich die Forderung nach einem linken Populismus, dass Sarah Wagenknecht versucht hat, das in der Linken durchzusetzen, was ihr ja nicht gelungen ist. Linker Populismus, das ist das Stichwort. Darum hat sich eine heiße Diskussion entzündet. Sie ist dafür ziemlich glaube ich auch sehr kritisiert worden. Was wir heute Abend versuchen wollen, ist einfach ihre Position genauer zu verstehen, die begriffliche Differenzierung zu erfassen und dann vielleicht auch zu einem von ihr zu hören,
was es mit diesem linken Populismus auf sich hat und dass es eben nicht einfach nur um Populismus geht, sondern was ein linker Populismus gegenüber dem Rechten eigentlich, wie soll ich sagen, was ihn unterscheidet, sodass wir ihn auch vertreten könnten. Der Ausgangspunkt vielleicht heute Abend sollte sein, zunächst mal die Frage zu stellen oder der Frage nachzugehen. Wir sehen alle, dass der Rechtspopulismus sich aus der Demokratie mit demokratischen aus demokratischen Prozeduren heraus entwickelt. Wir haben auch gerade ein Buch im Passagenverlag gemacht, wo auch ein wichtiger Text von Chantal Mouffe drin ist, wie Demokratien sich demokratisch, jetzt weiß ich den Titel nicht mehr, untergehen. Also das Thema, aus der Demokratie heraus entwickeln sich Kräfte und politische Kräfte, die die Demokratie in Frage stellen, die nicht nur in Frage stellen, sondern auch daran arbeiten, die Institutionen aufzulesen und zu autoritären Regierungsformen überzugehen. Also deswegen vielleicht die erste Frage, wenn das so ist, wenn wir das beobachten, müssen wir Demokratie in Frage stellen, wenn sie zu rechtsautoritären Regimen führen kann. Non, je ne pense pas qu'il n'y a pas de raison de penser que la démocratie va nécessairement conduire à des gouvernements de droite. Si on est vraiment démocrate, il faut permettre que la démocratie s'exerce et il faut aussi accepter que, bon, il n'y a pas, si on est pluraliste, parce que pour moi la démocratie, ça doit être quelque chose de pluraliste, il faut accepter une différence d'opinion et bon, on ne gagne pas toujours, on lutte pour nos idées, mais parfois ce sont les autres qui gagnent. Es gibt keinen Grund anzunehmen, dass notwendigerweise die Demokratie zu rechten Systemen führt. Und wenn man für eine pluralistische Demokratie ist, dann muss man akzeptieren, dass es auch andere Auffassungen gibt und andere Richtungen. Yeah, no, okay, well that's it, what I've got to say. Pardon. C'est pas grave. C'est ce que j'ai à dire sur le sujet. Je crois que il faut, à mon avis, il y a un problème. Bon, évidemment, moi, je me considère comme quelqu'un de gauche. Je pense à partir de ça, mais je crois que nous, les gens de gauche, on a un petit problème, c'est de penser que nous avons la vérité et que ceux qui ne sont pas d'accord avec nous sont dans l'erreur. Natürlich habe ich einen linken Standpunkt, halte mich für jemand von links, aber was oft für uns Linken, was oft mit uns Linken passiert, ist der Glaube, wir seien in der Wahrheit und die anderen, die nicht unsere Auffassung teilen, sind im Irrtum. Je crois que si on accepte le pluralisme dans le sens de pluralisme de valeurs, par exemple comme on le trouve chez Nietzsche ou chez Max Weber, hein, la guerre des dieux, le polythéisme des valeurs, il faut reconnaître qu'il existe dans la société des valeurs différentes qui ne peuvent pas être réconciliées et que à ces valeurs différentes peuvent justement correspondre des régimes différents. C'est pourquoi moi je crois au pluralisme en politique. Et alors, pluralisme suppose que, alors on va peut-être venir à cette question, quel est pour pouvoir penser l'adversaire, il faut reconnaître que l'adversaire n'est pas nécessairement quelqu'un qui est dans l'erreur. Wenn man für den Pluralismus ist, im Sinne wie Nietzsche und Weber es zum Beispiel vertreten, dann muss man akzeptieren, dass es in der Gesellschaft verschiedene Auffassungen gibt und dass der Gegner, der eine andere Sicht hat, nicht unbedingt im Irrtum sich befindet. Yeah, non, ça, donc je crois que ce que j'ai à dire à propos de ça, bon, évidemment,
la politique, ça va être un conflit à propos de valeurs. Donc, évidemment, la politique, pour moi, c'est nécessairement partisan. Et donc, on choisit son camp, on lutte pour la victoire de son camp. In der Politik geht es einen Kampf Werte und notwendigerweise ist man dabei parteiisch, wählt sein Lager. Mais je crois que ce qui est important, c'est de reconnaître que ce qui est en politique, et c'est là où je mets beaucoup d'importance pour le rôle des affects, il est nécessaire, si on veut gagner des gens à sa cause, à accepter ses valeurs, c'est pas en leur donnant des arguments irréfutables qu'on va leur dire qu'on va les gagner. Il faut utiliser un autre type de Mobilisation des Affekte. Deshalb lege ich großen Wert auf die Affekte. Wenn man andere überzeugen will von seiner eigenen Auffassung, dann reicht es nicht, rationale Argumente vorzubringen, sondern man muss damit rechnen, dass Affekte im Spiel sind und entsprechend handeln. Oui. Et les affects vont peut-être mobiliser de façon différente. Par exemple, ce que j'appelle le populisme de droite mobilise des affects d'une certaine façon. Et la façon de lutter contre ça, ce n'est pas en disant non, mais si vous êtes vraiment démocrate, il faut que vous acceptiez, vous êtes dans l'erreur. C'est pas comme ça, parce que ça c'est la conception rationaliste de politique qui, à mon avis, dominante dans la gauche, et c'est un grand problème. C'est pour ça qu'en général, la droite gagne, parce que la droite est consciente de la nécessité de mobiliser les affects, tandis que la gauche pense que ce qu'il faut faire, c'est donner des arguments rationnels. Man muss sich dessen bewusst sein, dass Affekte mobilisieren, und die Rechte ist sich dessen mehr bewusst, und deshalb schreitet sie auch voran. Die Linke irrt, wenn sie glaubt, nur mit Argumenten gegen Affekte vorgehen zu können, wie sie das oft macht. Voilà, je crois que c'est suffisant pour cette question. Das ist vielleicht eine ausreichende Antwort auf diese Frage. Naja, weiß ich nicht. Ich möchte nochmal zurückkommen auf darauf, dass du gesagt hast, Demokratie führt nicht zwangsläufig zu Rechtspopulismus. Tatsächlich benutzt du ja auch den Begriff postdemokratisch für die gegenwärtige Situation, aus der Rechtspopulismus hervorgeht oder stark sich stärkt. Kannst du uns vielleicht diesen Begriff der Postdemokratie im Gegensatz zur Demokratie erläutern, damit wir diese... Oui, d'accord. Bon, enfin bon, là, c'est assez compliqué d'expliquer ça. Je vais essayer de le faire de manière la plus succincte possible. Das wird kompliziert sein, das zu erklären. Ich werde versuchen, das so kurz wie möglich zu machen. D'abord, ce que j'entends par post-démocratie. Bon, ce n'est pas moi qui ai utilisé ce terme-là. C'est Colin Crouch, qui est un politologue britannique. On la trouve aussi d'ailleurs chez Jacques Rancière, cette notion de post-démocratie, avec un sens différent. Ich habe den Begriff nicht erfunden, man findet ihn bei dem Briten Crouch und man findet ihn auch bei Jacques Rancière, der den Begriff benutzt. Je crois que ce qu'il y a de commun, c'est pour dire, bon, nous sommes dans des sociétés qui se proclament démocratiques, mais où en fait, ça n'a plus vraiment de sens. Das Gemeinsame, was bei Ihnen zu finden ist, ist, dass wir zwar erklären, wir leben in demokratischen Gesellschaften, aber das hat nicht mehr viel Sinn. Je crois qu'ici, il est peut-être important d'expliquer, parce que ça a parfois été mal compris. Quand on parle de post-démocratie, ça ne veut pas dire que nous sommes entrés dans une nouvelle ère où maintenant la question de la démocratie ne se pose plus. C'est un peu le même problème que j'ai avec la certaine compréhension quand je parle de pause politique. Je termine là. Et les gens disent, ah bon, mais alors la politique, c'est terminé. Postdemokratie heißt nicht, dass wir in ein Zeitalter eingetreten sind, wo die Demokratie hinter uns liegt und vorbei ist. Das ist ähnlich wie mit dem Begriff der Postpolitik, was auch nicht bedeutet, dass wir nicht mehr in politischen Verhältnissen sind.
Oui, il y a en fait une certaine... J'ai compris maintenant que c'est un peu problématique parce que les pauses, c'est parfois utilisé dans des sens complètement différents. Hein. Post wird sehr oft sehr missverständlich und zweideutig benutzt. Mais moi, quand j'utilise ce terme de pause, ce n'est pas du tout pour dire que, bon, c'est terminé la démocratie ou c'est terminé la politique, mais que nous sommes dans des moments, des conjonctures où on se proclame démocrate, ou bien on pense faire de la politique, mais en fait, c'est une politique ou alors une démocratie qui a perdu son sens véritable. C'est ça dans le sens de pause. Alors ça veut dire qu'il faut retourner, remettre le sens, repenser à ce que c'est la politique, repenser à ce que c'est la démocratie. Wenn ich den Begriff Post mit Demokratie und Politik im Zusammenhang benutze, heißt es nicht, es ist vorbei, wir haben keine Demokratie und keine Politik mehr, sondern es hat den ursprünglichen Sinn verloren und es ist notwendig, das neu zu denken und neu zu definieren, was mit Demokratie und Politik gemeint ist. Alors moi, par exemple, quand je parle de démocratie, je dis que c'est la conception agonistique que je propose. Je crois que la démocratie, ça implique nécessairement la reconnaissance qu'il y a du conflit, qu'il y a du dissensus, et qu'il faut créer les institutions qui vont permettre à ce dissensus de s'exprimer de façon à ce que ça ne conduise pas à une lutte de type ami-ennemi, c'est-à-dire une lutte qu'au fond conduit à la guerre civile. Alors pour moi, une démocratie doit nécessairement être agonistique. Elle doit nécessairement permettre l'expression de valeurs ou de projets de société différents. Ich benutze den Begriff von agonistischer Demokratie. Und dieses agonistisch bedeutet für mich, dass es zur Demokratie gehört, dass man anerkennt, dass es einen Pluralismus gibt, einen Pluralismus der Richtung, der Haltung, der Auffassung und dass es notwendig ist, Institutionen zu schaffen, demokratische Institutionen, die diesem Pluralismus eine Möglichkeit, einen Raum geben. C'est pourquoi quand je parle de post-démocratie, ça veut dire que nous sommes dans des sociétés où il n'y a plus cette lutte agonistique. Et ça, évidemment, c'est lié à la conjoncture actuelle, surtout, par exemple, à l'hégémonie du néolibéralisme qui prétend qu'il n'y a pas d'alternative. Rappelez-vous Margaret Thatcher, qu'on appelait Tina, ça c'est vraiment une idée fondamentale du néolibéralisme. Il n'y a pas d'alternative. Und wenn ich von agonistischen Demokratie spreche, dann ist das in einem Gegensatz zu der Hegemonie, die wir heute haben, des Neoliberalismus, wo behauptet wird, es gibt keine Alternative. Ich erinnere an Margaret Thatcher, die das genau explizit gesagt hat, es gibt zu ihrer Politik keine Alternative. Et le problème, c'est qu'en fait, les partis sociodémocrates en Europe ont finalement accepté cette conception qu'il n'y avait pas d'alternative. C'est pourquoi lorsqu'ils arrivent au pouvoir, ils ne remettent pas du tout en question l'hégémonie néolibérale. Ils considèrent qu'on peut peut-être faire agir de manière un peu plus humaine, avec un peu plus de redistribution. Mais enfin, ils ne remettent pas en question l'hégémonie néolibérale. Die Sozialdemokratien heute in Europa haben diese neoliberale Hegemonie akzeptiert und das heißt, sie meinen, man kann nicht grundsätzlich etwas ändern, sie unterwerfen sich diesen Regeln und sind höchstens der Meinung, man kann hier und da ein wenig daran ändern, aber nicht grundsätzlich. Et c'est ça pour moi la post-démocratie, c'est-à-dire lorsque les citoyens vont voter, ils n'ont pas du tout la possibilité de choisir entre des programmes différents, hein, parce que finalement, centre-droit, centre-gauche vous offre le même genre de programme. Donc il n'y a pas la possibilité justement de faire une décision. Donc c'est ça, il n'y a plus de démocratie agonistique. C'est ça que j'appelle la post-démocratie. Und was ich unter Postdemokratie verstehe, ist eben, dass es keine agonistische Demokratie mehr gibt. Das heißt, wenn die Wähler zur Wahl gehen, dann haben sie nur noch die Wahl zwischen Mitte links, Mitte rechts, aber sie haben nicht eine wirkliche politische Entscheidung, die ihnen offen steht. Und das ist dann die Postdemokratie, wie ich sie verstehe. Et j'insiste,
pour moi, ça, c'est la conséquence de l'hégémonie néolibérale. Und das ist eben eine Folge der neoliberalen Hegemonie. Du, Das nennst möchte ich das auch betonen. den populistischen Moment. Tu appelles ça le moment populiste? Oui, alors, bon, justement, c'est cette situation de post-démocratie qui est à l'origine d'une série de résistances de groupes qui mettent en question ce consensus néolibéral et qui disent non, il y a une alternative. Nous allons redonner au peuple la possibilité de choisir. Genau diese postdemokratische Situation führt dazu, dass es Bewegungen gibt, die dagegen protestieren, die die Souveränität des Volkes einklagen und die fordern, dass das Volk oder eine Entscheidungsmöglichkeit bekommen. Alors, ça veut dire aussi, d'une certaine façon, donc c'est remettre une dynamique agonistique dans la démocratie, et ça aussi veut dire rompre avec la pause politique, parce que la pause politique, c'est ne pas reconnaître que la politique, ça doit toujours être partisan, que la politique, c'est toujours la création d'une frontière entre un nous et un eux. Alors ça, c'est évidemment ce que nie la pause politique et ce que nie la pause démocratie. Non, il y a plus, on est tous... il y a, par exemple, Tony Blair disait, maintenant nous sommes tous de classe moyenne, on peut tous entendre. Die Postpolitik und die Postdemokratie verneinen die Konflikte. Sie behaupten, wir sind alle in dieser Hinsicht gleich. Und die Bewegungen, die sich abzeichnen, die man zum Teil populistisch nennt, die fordern eben die fordern eine agonistische Politik. Das heißt, eine, die anerkennt, dass Politik immer mit Konflikten zu tun hat, mit Gegensätzen, mit Kampf. Donc, la réaction populiste consiste à vouloir rétablir la frontière. C'est-à-dire, non, on n'est pas, par exemple, ici pour penser à un cas concret, Emmanuel Macron, en même temps, il n'y a plus de droite ni de gauche. On avait aussi la même idée dans Tony Blair. Il y avait un livre, par exemple, de Tony Giddens, son théoricien, qui disait « Beyond left and right », au-delà de la droite et de la gauche. Ça, c'est très lié à l'idée de post-démocratie, qu'il n'y a plus cette opposition entre droite et gauche. Diese Auffassung der Postdemokratie möchte die Grenzen zwischen links und rechts, möchte die Gegensätze, die Gegnerschaften auslöschen. Zum Beispiel Macron behauptet, er ist sowohl rechts als links oder weder rechts noch links. Und wir haben entsprechende Beispiele in England. Und das sind typische postdemokratische Erscheinungen, die Konfliktgrenzen, die Gegensätze, die Gegnerschaften zu leugnen. Alors, ce que j'appelle le moment populiste, c'est le moment justement où il y a une mise en question de cette conception post-politique. On rétablit une frontière politique, on remet, si vous voulez, de la dynamique agonistique. Donc, on va rétablir la frontière sur le mode, donc nous, eux, mais sur la base du peuple, ou ceux d'en bas contre ceux d'en haut, c'est-à-dire le peuple contre l'establishment. C'est ça qui est la caractéristique principale du Populisme. Alors, was ich den populistischen Moment nenne, den Populismus, ist die Wiederherstellung dieser Grenze, die geleugnet wird. Dieser Grenze zwischen wir und sie oder zwischen unten und oben. Das ist also eine Wiedereinführung einer agonistischen Politik, die den Konflikt nicht leugnet, sondern von ihm ausgeht. Alors, cette définition du populisme, je l'emprunte à Ernesto Laclau, qui, dans son livre La raison populiste, dit, bien, en fait, si on veut comprendre ce qu'est le populisme, il faut abandonner toute cette conception du populisme, disons, vulgaire qu'on trouve dans les médias, qui dit que le populisme, c'est la démagogie. Non, il dit le populisme consiste à établir une frontière politique entre le nous et le eux. Und diesen Begriff des Populismus entlehne ich Ernesto Laclau, der betont, dass Populismus nicht diese vulgäre Auffassung ist, die im Allgemeinen verbreitet wird, Populismus egal oder gleich die Demagogie und so weiter, sondern man muss begreifen, das ist eine Bewegung, die diese
geleugnete und verwischte Grenze des Konflikts zwischen wir und sie wieder einführt. Alors, donc, il insiste, le populisme, ce n'est pas un régime, ce n'est pas une idéologie, c'est une stratégie de construction de la frontière politique. Betont, Populismus ist keine Ideologie, es ist auch kein Regime, sondern es ist eine Strategie, diese Differenz, diesen Gegensatz wieder einzuführen. Alors, pour en revenir maintenant à la question du populisme de droite, une fois qu'on a admis que le populisme, ça conduit à construire une frontière entre le nous et le eux, le peuple et l'establishment, alors il est évident que le peuple et ceux d'en haut peuvent être compris, définis, construits de manière très différente. Wenn man jetzt das akzeptiert und davon ausgeht, also was als Populismus versteht, als die Betonung eines Gegensatzes zwischen wir und sie, zwischen oben und unten, zwischen Volk und Establishment, dann ist verständlich, dass man das Volk dabei auf sehr verschiedene Weise verstehen und definieren kann. Alors ici, je veux insister parce qu'il y a beaucoup d'erreurs par rapport à ça. Le peuple, ce n'est pas une catégorie sociologique. Und das möchte ich, weil hier sehr viel Missverständnis besteht, das betonen, Volk ist keine soziologische Kategorie. Ce n'est pas un référent empirique. C'est une construction politique. Es ist kein empirisches Faktum, sondern eine Konstruktion. Le peuple comme ça, empirique, c'est la population. Mais la population n'est pas un concept politique. Und empirisch ist das Volk die Bevölkerung und das ist auch keine soziologische Kategorie. Alors, justement, quand on pense à la construction du peuple politiquement, ce peuple peut être construit de manière très différente. Wenn man an die politische Konstruktion des Volkes denkt, dann ist einleuchtend, dass dieses Volk in sehr verschiedener Weise konstruiert werden kann. Et c'est là où on voit la différence fondamentale entre populisme de droite et populisme de gauche, parce qu'ils construisent le nous et le eux, le peuple et l'establishment de manière très différente. Und hier sieht man ganz klar den Unterschied zwischen rechten und linken Populismus. Beide definieren die Unterscheidung zwischen Volk und Establishment in sehr verschiedener Weise. Pour vous donner un exemple concret de la France, par exemple, Marine Le Pen, qui est un parti clairement populiste de droite, construit le peuple de telle façon que les immigrés ne font pas partie du peuple. Ein konkretes Beispiel zu geben aus Frankreich, Marine Le Pen, die an der Spitze einer klar populistischen Partei steht, definiert das Volk in einer Weise, wo die Immigranten nicht zum Volk gehören. Ils font partie du eux, de ceux qui mettent en danger la souveraineté nationale, de ceux qui utilisent une série de ressources dans l'État-providence qui devraient mieux être utilisées pour les bons Français de souche. Sie gehören zum Sie gehören zu jenen, die einen Teil der Mittel des Wohlfahrtsstaates für sich usurpieren und das dem anderen, dem Volk, wegnehmen dabei. Tandis que Jean-Luc Mélenchon, qui, avec la France insoumise, représente clairement le populisme de gauche, pour lui, les émigrés font partie du peuple. Und für Jean-Luc Mélenchon, der ganz eindeutig einen linken Populismus vertritt mit seiner Partei La France Insoumise, das nicht unterworfene Frankreich, bei ihm sind die Einwanderer, die Immigranten klar inbegriffen in die Bewegung. Et le eux, ce sont toutes les forces du capitalisme financier, tous ceux qui défendent, qui sont à la base du néolibéralisme. Und sie, das sind das Finanzkapital und all jene Kräfte, die die Basis für den Neoliberalismus darstellen. Donc, vous voyez que ces deux mouvements peuvent être, point de vue analytique, conçus comme des stratégies populistes. Man kann also beide Bewegungen in strategischer Weise als populistische Bewegung definieren. Avec des objectifs et des pratiques complètement différentes. Aber mit völlig verschiedenen Zielen und Praktiken. Peter. Ja, bitte. Trotzdem nochmal die Nachfrage, den rechten Populismus, ich würde sagen, Trump ist ein rechter Populist, wenn wir da, können wir uns darauf einigen. Und die Methoden, mit Affekten zu arbeiten, kennen wir auch.
Also er twittert ständig irgendwas, Wahrheit oder nicht. Wo wäre da auf der linkspopulistischen Seite, was wären die Regeln, um sich davon zu unterscheiden? Also wenn ich nur sage, ich arbeite mit Affekten auf beiden Seiten und Politik ist Affekte bedienen, dann hätte ich gern gewusst, jetzt über diese Unterscheidung von Volk hinaus, welche Regeln ich einem linken Populismus auferlegen müsste, dass er nicht in die manipulative Mais Stratégie moi, je ne verfolgt. poserai pas la question de cette façon. Là, ce n'est pas si vous voulez, manipulatif, mais par exemple, le populisme il serait faux de penser que le populisme de droite mobilise les affects et que le populisme de gauche ne doivent pas les mobiliser. Ich würde die Frage nicht so stellen. Ich halte es für falsch zu denken, der Populismus von rechts, der Rechtspopulismus mobilisiert Affekte und der Linke nicht. Il y a pas mal de gens à gauche qui considèrent que la mobilisation des affects, c'est ce que le fascisme fait, c'est ce que la droite fait, et que la gauche doit uniquement utiliser des arguments. Auf der Linken denken viele, die Mobilisierung von Affekten ist eine Sache von Bewegungen, die rechts sind und gar faschistische Bewegungen, und linke Bewegungen stützen sich ausschließlich auf Argumente. Bon, moi, je crois que ça, c'est complètement erroné, parce qu'en fait, les affects peuvent être mobilisés de façon très différente. Par exemple, en politique, Spinoza disait, il y a deux affects fondamentaux. Il y a l'espoir et la haine ou la peur. Affekte können sehr verschiedenerweise mobilisiert werden und diese genannte Auffassung halte ich für grundfalsch. Und ich beziehe mich auf Spinoza zum Beispiel, der sagt, es gibt zwei Grundaffekte, Hoffnung und Hass. Et en fait, il est important de voir que la mobilisation des affects, on peut les mobiliser vraiment il peut y avoir une mobilisation des affects vers la justice sociale, vers l'égalité. Donc je crois que les affects peuvent être mobilisés autant dans une dimension, disons, émancipatrice que dans une dimension régressive. Affekte können sowohl in eine emanzipatorische Richtung mobilisiert werden, zum Beispiel indem sie Affekte sind für soziale Gerechtigkeit, oder sie können im Gegenteil in eine andere Richtung mobilisiert werden. Et Spinoza disait aussi, un affect ne peut être déplacé que par la mobilisation d'un affect plus fort. Spinoza sagte auch, man kann nur gegen einen Affekt einen stärkeren Affekt setzen, um diesen zurückzudrängen. Et je crois que ça, c'est très important quand on pense à comment lutter contre le populisme de droite. Ce n'est pas en allant leur donner des arguments rationnels. Bon, moi, je ne suis pas contre les arguments rationnels. Bon, en tant que philosophe, évidemment, je crois que c'est important, mais c'est un élément de la politique. Und das halte ich für sehr wichtig. Ich denke nicht, dass man gegen den rechten Populismus antreten kann, indem man ihm Argumente entgegenhält. Natürlich bin ich für Argumente und als Philosoph sowieso, aber das genügt nicht und man muss gegen diese Affekte, die sie mobilisieren, entsprechend stärkere Affekte dagegen mobilisieren. Là, je crois que Spinoza dit aussi, et pour moi, à mon avis, c'est très important, parce que, au fond, les idées ne deviennent vraiment actives. Il parle d'idées affectantes que lorsqu'elles rencontrent un affect. Les idées, si elles ne rencontrent pas les affects, ne vont pas avoir, si vous voulez, d'effet. Und Spinoza spricht von affektierenden Ideen und ist der Auffassung, Ideen werden nur wirksam, wenn sie auf Affekte stoßen. Sonst bleiben sie im luftleeren Raum. Donc c'est pourquoi je crois qu'il est vraiment très important, si l'on veut lutter contre le populisme de droite, d'essayer de voir quels sont les affects qu'il mobilise. Pourquoi ça c'est très important? Ces affects rencontrent, disons, une résonance parmi les gens, de quelle manière ils tiennent compte de leurs problèmes pour essayer
de donner une autre réponse, de mobiliser des affects dans une autre direction. Deshalb ist es sehr wichtig, wenn man gegen den Rechtspopulismus etwas tun will, zu begreifen, auf welche Gründe die Affekte, die dort mobilisiert werden, stoßen, um dann in der Lage zu sein, andere Affekte dem entgegenzusetzen. What else? Ja, also ich bin noch nicht ganz zufrieden. Ich suche immer, ich suche eine Unterscheidung, oder wie soll ich sagen, ich kann mir genauso vorstellen, oder andersrum, aus der Geschichte kennen wir, glaube ich, auch linke, affektgeladene Politiken, die manipulativ waren. Wir haben das 20. Jahrhundert und die Geschichte des 20. Jahrhunderts. Ich hätte gern gewusst, wie man die Affekte, also wie man diese Arbeit mit Affekten auf der Linken, wie soll ich sagen, nicht kontrollieren, aber nicht fehlleiten kann, also nicht sie in eine Gegenmanipulation zu entwickeln, also zu dem, was die Rechten machen, um ihr gewachsen zu sein. Bon, Gibt es da irgendeine Regel oder ist das nur Là, eine je Gefühlssache? crois, Oder? Peter, qu'on a un désaccord, parce que moi, je n'utilise pas la catégorie de manipulation. Ich glaube, Peter, wir sind hier nicht miteinander Je crois einverstanden. que Ich benutze nicht den Begriff der Manipulation. Je crois que la catégorie de manipulation correspond nécessairement à une problématique que je mets en question, qui serait qu'il y ait une certaine vérité. Bon, et si on donc, les idées, ou plutôt certaines politiques, certaines choses, il y a une vérité qui est là et qu'on peut, si on ne suit pas ça, on manipule. Ich benutze nicht die Kategorie der Manipulierung, weil die voraussetzt, dass es eine Wahrheit gibt und wenn man von dieser Wahrheit abweicht und etwas anderes macht, dann manipuliert man. Je crois que c'est long, et c'est pourquoi j'insiste dans mon livre sur le populisme de gauche, qu'on ne peut comprendre sa perspective que si on se situe dans une perspective que j'appelle anti-essentialiste. Und deshalb betone ich in meinem Buch, wenn man gegen diese Auffassung antreten will, dann muss man eine Haltung einnehmen, die ich anti-essentialistisch nenne. C'est-à-dire que les identités, il n'y a pas d'identité vraie. Oder des intérêts objectifs. Das heißt, es gibt keine vorgegebenen Interessen oder objektiven Interessen. Parce que cette idée d'intérêt objectif, ça conduit à l'idée marxiste de la fausse conscience. Denn diese Auffassung von objektiven Interessen führt zum marxistischen Gedanken des falschen Bewusstseins. Comme s'il y avait une conscience vraie. Als gäbe es ein wahres Bewusstsein. Et si on n'a pas cette conscience-là, ça veut dire qu'on a une fausse conscience, qu'on est manipulé, Und wenn man nicht dieses Bewusstsein hat, dann hat man ein falsches Bewusstsein oder anders gesagt, man ist manipuliert. Si on met en question l'idée même qu'il puisse y avoir une véritable identité, je crois que la catégorie de manipulation elle perd son sens. Moi, je n'utilise pas cette catégorie de manipulation. Ich benutze diesen Begriff, diese Kategorie der Manipulation nicht, denn die setzt irgendwo eine wahre Identität voraus. Parce que je crois que c'est une catégorie qui appartient nécessairement à une perspective essentialiste. Denn diese ist notwendigerweise verbunden mit einer essentialistischen Perspektive, Sichtweise. Ja, also darüber habe ich nicht nachgedacht, ob Manipulation an eine essentialistische Position gebunden ist. Ich habe vielmehr an etwas Praktisches gedacht, an diese Art die wir kennen. Eben Trump ist das beste Beispiel, der lügt und einfach n'importe quoi erzählt. Und und damit aber Menschen erreicht, oder sagen wir noch anders, die AfD würde sagen, dass sie für die einfachen Menschen ist, für soziale Ziele hat, aber ich würde sagen, dass das hat sie nicht. Ich kriege da nicht richtig zusammen, wie man diese Unterscheidung macht, ohne ein System
also ohne auch darüber zu denken, wenn man nur über die Affekte geht. Aber, non, okay. non, mais moi je réfléchis beaucoup là-dessus parce que justement, je crois que il faut voir que même, sans parfois en être conscient, hein, les gens utilisent des catégories qui supposent une conception ontologique. Ich denke viel darüber nach, aber ich sehe, dass so oft Menschen Kategorien benutzen, ohne darüber nachzudenken, die einfach Voraussetzungen haben, über die sie nicht reflektieren. Là, je crois qu'ici, par exemple, on a intérêt à suivre la distinction de Heidegger entre l'ontologique et l'ontique. Ich denke, man kann hier sinnvoll die Unterscheidung von Heidegger anwenden, die Unterscheidung zwischen ontologischem und ontischem. C'est-à-dire les catégories ontiques de la politique, hein, là, comment on nécessairement un substrat appartiennent à une conception ontologique. Et selon par exemple... Die ontische Auffassung von Politik ist notwendigerweise verbunden auch mit einer ontologischen Auffassung. Pour donner un exemple... ein Beispiel. Ici, dans une perspective comme celle de Habermas, il me semble que ça fait tout à fait sens de parler de manipulation. In einer Perspektive von Habermas zum Beispiel ist es sinnvoll, von Manipulierung zu sprechen. Parce qu'il y a d'une certaine façon une vérité qui peut être donnée, mais si on admet que les individus, les subjectivités sont toujours le résultat d'une construction politique. Denn bei ihm gibt es eine Wahrheit, die da ist, die angenommen wird, aber wenn man die Individuen als affektbeladen, als Subjektivitäten versteht, dann... Donc, on peut comprendre, bon, il y a des individus, des formes de construction de la subjectivité avec lesquelles on peut être en désaccord qui, si vous voulez, ne correspondent pas au genre de valeurs qu'on veut soit défendre, mais on ne peut pas dire que c'est les gens qui sont construits à partir de cette approche sont manipulés. Man sieht dass die Individuen verschiedene konstruierte Subjektivitäten haben, mit denen man einverstanden oder nicht einverstanden sein kann. Aber man kann nicht, wenn man mit diesen konstruierten Subjektivitäten nicht einverstanden ist, sagen, sie sind manipuliert. De la même façon, moi je suis contre l'utilisation de catégories morales pour juger la politique. Par exemple, en ce qui concerne, on dit, est-ce qu'il y a un bon populisme et un mauvais populisme? Ich bin auch dagegen, moralische Kategorien auf die Politik anzuwenden. Zum Beispiel kann man unterscheiden einen guten und einen schlechten Populismus. Moi, je refuse de poser la question de cette façon-là. Ich lehne es ab, die Frage so zu stellen. Parce que, bon, il y a un populisme que je veux défendre à partir de certaines conceptions de valeurs et un autre que je vais combattre. Mais ce n'est pas en fonction du bien et du mal. Es gibt einen Populismus, den ich verteidige im Namen bestimmter Werte, für die ich stehe, und einen anderen, den ich bekämpfe, aber nicht im Namen von Gut und Böse. Parce que là, on retombe dans ce que je critiquais au début, penser que, bon, il y a, nous, la gauche, le populisme qu'on défend, c'est la vérité, et les autres sont dans l'erreur. Moi, je crois qu'on ne peut pas poser la question de cette façon-là. Dann kommen wir wieder zurück zu dem, was wir vorhin sagten. Das setzt voraus, wir, die einen bestimmten linken Populismus verteidigen, wir sind in der Wahrheit und die anderen, die sind im Irrtum. Okay, du sprichst von der Radikalisierung demokratischer Institutionen. Du sagst, der linke Populismus soll nicht demokratische Institutionen aushöhlen oder abschaffen, sondern sie radikalisieren. Also die Interessen, die nicht im Parteiensystem vertreten sind, ausdrücken. Wie sollen wir das verstehen? Also wie ist das Verhältnis zu Institutionen? Le rapport aux institutions. Le rapport aux institutions. Bon, mais ça c'est une question un peu différente. C'est bon, ça c'est si vous voulez, la spécificité du populisme de gauche. Das ist eine etwas andere Frage. Das ist die Besonderheit des linken Populismus. Dans mon livre, je dis qu'au fond, il y a trois façons, plus ou moins, en ce qui concerne le rapport aux institutions. In meinem Buch stelle ich 3 verschiedene
Verhaltensweisen gegenüber den Institutionen Donc, dar. trois positions à l'intérieur de la gauche. Il y a Innerhalb der Linken, 3 Positionen d'un innerhalb der côté ce que Linken. j'appelle le pur réformisme, c'est-à-dire qui accepte les institutions telles qu'elles sont et ne pense pas qu'on puisse les transformer. Die eine Position ist der reine Reformismus, der akzeptiert die Institutionen, wie sie sind und meint nicht, dass man sie verändern könne. À l'opposé, on a la perspective léniniste, révolutionnaire, marxiste, qui dit que non, les institutions sont nécessairement des formes d'oppression et il faut rompre de manière radicale avec elles. Im anderen Extrem haben wir eine marxistisch-leninistische Auffassung, die darin besteht zu sagen, nein, die Institution muss man zerstören, um zu verändern. Donc ici, par exemple, ça a beaucoup à voir avec la position par rapport à l'État. Hein. Das hat sehr viel zu tun natürlich mit dem Verhältnis zum Staat. Donc la position réformiste pure, qui est celle des partis sociodémocrates, que je préférerais appeler sociolibéraux, parce qu'aujourd'hui, ils n'ont plus rien de démocrate. Die rein reformistische Position, die wäre die der Sozialdemokraten, die sich nicht mehr sozialdemokratisch, sondern sozialliberal nennen würden. Die sind rein sozialliberal. Donc acceptent l'État, les institutions étatiques telles comme elles sont, et ils n'essayent pas, quand ils arrivent au pouvoir, ils n'essayent pas du tout de les transformer, de créer un autre type d'hégémonie. Sie akzeptieren die Institutionen, wie sie sind, und wenn sie die Macht haben, dann bemühen sie sich nicht, diese Institution zu verändern. Et la perspective révolutionnaire, évidemment, dit non, il faut détruire Und l'État. die revolutionäre Perspektive sagt natürlich, man muss den Staat est zerschlagen. nécessairement oppresseur. Denn der Staat ist notwendigerweise ein Unterdrückungsmittel. Bon, la position qui correspond au populisme de gauche, tel comme je le définis, c'est une position que j'appelle de réformisme radical. Und die Position, die für mich, die ich vertrete, dem linken Populismus entspricht, ist eine Position radikalen Reformismus. C'est-à-dire, elle ne met pas en question, elle ne dit pas il faut abolir les institutions du pluralisme démocratique. Sie sagt nicht, man muss die Institution des demokratischen Pluralismus zerschlagen. Mais elle dit qu'il faut s'engager dans ces institutions pour les transformer de manière radicale. Sondern sagt, man muss sich in diesen Institutionen engagieren, um sie in radikaler Weise umzuwandeln, zu verändern. Par exemple, il faut faire des mesures qui sont réformistes d'une certaine façon dans la mesure où il ne s'agit pas d'abolir l'État, mais de transformer les rapports de pouvoir. C'est ce que André Gorz appelait faire des réformes non réformistes. Das nannte André Gorz nicht reformistische Reform. Man muss in den Staat gehen und ihn verwandeln, ohne ihn zu zerstören. Donc, ça suppose par exemple que l'État peut être transformé. Das setzt voraus, man kann den Staat verändern, umwandeln. Et la stratégie, c'est contrairement à la post-révolutionnaire qui dit non, il ne faut pas s'engager dans les institutions, il faut les détruire. Il faut s'engager, mais pour les transformer, pour transformer les rapports de pouvoir, pour mettre l'État au service des citoyens. Das heißt, man muss sich engagieren innerhalb dieser Institution, in des Staates, um ihn umzuwandeln, um ihn im Interesse der Bürger zu verändern. C'est pourquoi donc, pour moi, le populisme de gauche, ce n'est pas quelque chose qui veut détruire l'État libéral démocratique, mais qui veut radikaliser les institutions démocratiques. Deshalb ist der Linkspopulismus für mich nicht eine Bewegung, die den Staat zerstören will, sondern ihn radikal reformieren. C'est dans ce sens-là que déjà dans Hégémonie et tradition socialiste, nous parlions de radicaliser la démocratie. Deshalb sprechen wir auch in unserem Buch über Hegemonie, über die Radikalisierung der Demokratie und des Staates. Et je dois dire que notre idée de démocratie radicale a parfois été mal comprise. Unsere Auffassung von radikaler Demokratie ist mitunter falsch verstanden worden. Parce qu'il y a certaines personnes qui ont compris, comme dans, on va abolir la démocratie pluraliste libérale et construire un autre type de démocratie complètement différent. Manche haben verstanden, wir wollen den Typ liberaler Demokratie zerstören und einen anderen Typ von Demokratie schaffen. Das ist nicht. Alors, ce n'est pas du tout ce qu'on disait. Ce qu'on disait, il faut, à l'intérieur même des institutions du pluralisme démocratique, parce que pour moi, la démocratie libérale, je préfère parler de
démocratie pluraliste. Ich spreche lieber von pluralistischer Demokratie und nicht von liberaler Demokratie, aber der Sinn ist, das zu bewahren, diese Institution, und zu verändern, indem man in sie hineingeht und sie ändert. Il y a moyen, disons, il faut faire que nous appelions une critique immanente de cette démocratie, donc pas s'y opposer, mais essayer de transformer de l'intérieur. Das nannten wir eine immanente Kritik der Demokratie, das heißt, sie von innen heraus umwandeln und nicht von außen zerstören. Donc ça, c'est vraiment une des spécificités du populisme de gauche. Hein. C'est le réformisme radical. Das ist eine der Besonderheiten des linken Populismus, der radikale Reformismus. Ich möchte auf nach einem anderen Aspekt des linken Populismus fragen. Linker Populismus ist ja nicht an ein spezifisches Milieu gebunden, sondern kann eine Vielzahl von Interessen von verschiedenen Menschen zusammenbringen. Ob das feministische, antirassistische Bewegung oder eben auch die klassische Arbeitermilieu oder generell alle, die Herrschaftsstrukturen unterworfen sind. Wie wird bei dieser Vielfalt, wie sind da deine Vorstellungen, ein Wir konstruiert, ein gemeinsames Narrativ? D'accord, oui, ça c'est une autre caractéristique du populisme de gauche. Donc la première, c'est une stratégie d'engagement avec les institutions libérales pour les transformer. Et l'autre consiste à comment on va construire le peuple. Das ist ein anderer Aspekt des linken Populismus. Der erste, über den wir gesprochen haben, ist der radikale Reformismus der Institutionen und so weiter. Und der zweite ist, wie konstruieren wir das Volk? Alors, ce peuple, donc, j'insiste, c'est une construction politique et construit parce que ce que nous appelons dans hégémonie et stratégie socialiste une chaîne d'équivalence. Wir sprechen von einer Äquivalenzkette in unserem Buch über Hegemonie und Sozialismus. Und das zeigt einen Weg, wie man das Volk dabei konstruiert. Parce que dans ce livre déjà, en fait, on pourrait appeler ça, on défendait une position proto-populiste, parce que le terme de populisme n'apparaît pas du tout dans le livre, mais l'idée fondamentale est déjà là. Man könnte sagen, wir verteidigen in diesem Buch eine protopopulistische Haltung, weil der Begriff Populismus selbst nicht auftaucht, aber der Gedanke ist da. On disait, une des thèses fondamentales au point de vue politique, c'est que on critiquait la conception, disons, socialiste qui existait à l'époque. Le livre a été publié en 1985. Hein. Das ist ein Buch, das 1985 veröffentlicht wurde. Damals herrschte eine bestimmte sozialistische Auffassung vor. Une conception du socialisme qui était uniquement liée à la défense des intérêts de la classe ouvrière. Und das war damals eine Auffassung, die ausschließlich sich den Interessen der Verteidigung der Interessen der Arbeiterklasse. Donc, et qui défendait l'idée qu'il y avait, si vous voulez, un privilège, la classe ouvrière avait un privilège ontologique qui doit être nécessairement le moteur d'une transformation, d'un projet émancipateur. Mit dem Gedanken, dass die Arbeiterklasse ein ontologisches Privileg war als die Triebkraft, die die allgemeinen Interessen vertritt. Alors, nous disions que, bien entendu, j'insiste ici, il n'était pas du tout question de dire il ne faut pas tenir compte, il faut abandonner la classe ouvrière. Parce que ça a été on a parfois été accusé de dire qu'on abandonnait la classe ouvrière. Es ging ganz und gar nicht darum, die Arbeiterklasse aufzugeben. Auch das war ein Missverständnis. Man hat uns dafür kritisiert, dass die Arbeiterklasse nicht mehr eine Rolle spielt. Mais on disait, bien sûr, il y a un antagonisme là-bas, mais il y a d'autres formes d'antagonisme. Il y a d'autres formes de subordination qui sont, par exemple, on les trouve dans la lutte féministe, la lutte antiraciste, la lutte, déjà à l'époque on parlait des luttes écologiques, maintenant on spécifie tout ça. Il y avait la lutte gay, maintenant on parle de LGBTI, donc c'est pour ça il y avait déjà cette idée d'une articulation entre une série de luttes démocratiques. Es bestand schon damals der Gedanke einer Verbindung zwischen verschiedenen
demokratischen Kämpfen. Es war schon damals die Rede auch von dem Kampf der Frauen, von feministischen Bewegungen, von Bewegungen der Gays. Das war eingeengt, das schloss noch nicht wie heute Lesben und Trans und so weiter ein. Aber es war schon damals vorhanden und der Gedanke war, diese Kämpfe müssen zusammengeführt werden und alle inbegriffen sein. Donc, déjà, il y avait cette idée qu'il fallait construire un nous, hein, qui était le résultat d'une articulation de différentes demandes démocratiques. Mais à ce moment-là, en fait, on pensait toujours en termes de la construction du socialisme, mais on disait, d'ailleurs c'est une des propositions de hégémonie, il faut redéfinir le socialisme comme radikalisation de la démocratie. Wir dachten also durchaus schon damals an die Zusammenführung dieser verschiedenen Bewegungen, aber unter dem Zeichen einer sozialistischen Perspektive, wobei wir unter Sozialismus eine Radikalisierung der Demokratie verstanden. Alors, en fait, dans la perspective du populisme de gauche, on retrouve cette même idée qui est évidemment, bon, ça fait 35 ans après, enrichie, si vous voulez, parce qu'il y a toute une série de nouvelles luttes démocratiques qui sont devenues importantes, qui n'étaient pas encore à ce moment-là. Donc, la chaîne d'équivalence, d'une certaine façon, doit être plus large. Im linken Populismus taucht dieser Gedanke wieder auf, aber natürlich in einer anderen, reicheren Form. Das Buch erschien vor 35 Jahren, inzwischen hat sich viel getan und es kamen neue Glieder hinzu zu dem, was wir damals die Äquivalenzkette nannten. Mais maintenant, il y a, disons, si vous voulez, il y a une transformation un peu du vocabulaire parce qu'on introduit la terminologie populiste, qui est justement le fait qu'il faut au fond construire la frontière politique en termes de l'opposition entre le peuple comme volonté collective qui est le résultat de la construction de cette chaîne d'équivalence et l'oligarchie. Und natürlich hat sich inzwischen auch das Vokabular geändert. Heute geht es darum, das Volk zu konstruieren als diese Gesamtheit dieser Bewegung, die in einer Gegnerschaft steht. Alors, je crois qu'au fond, le changement de terminologie, enfin, si vous voyez, l'idée fondamentale reste la même. C'est la terminologie qui a un peu changé. Also der Grundgedanke ist der gleiche, geändert hat sich die Terminologie. Je crois que c'est parce que maintenant nous sommes dans une conjoncture qui est différente de celle au moment de laquelle on avait écrit Hégémonie, Stratégie socialiste. Ich denke, das Vokabular hat sich geändert und auch die Strategie, weil wir jetzt in einer anderen Situation sind als zu der Zeit, als wir das Buch Hegemonie und sozialistische Strategie schrieben. Parce que à ce moment-là, en réalité, c'était la fin de ce qu'on peut appeler l'hégémonie social-démocrate, c'est-à-dire le type de régime qui correspondait aux politiques keynésiennes qui ont donné l'instauration de l'État-providence, donc la politique d'après-guerre. Damals war das Ende im Grunde der sozialdemokratischen Phasen, der Keynesschen Phasen, des Wohlfahrtsstaats, wie er sich entwickelt hatte in der Zeit nach dem Zweiten Weltkrieg. Mais en fait, donc maintenant, le livre est écrit avant le développement du néolibéralisme. Hein. Das Buch ist geschrieben vor der Entwicklung des Neoliberalismus. Et je crois qu'à cette époque-là, c'était encore tout de même l'imaginaire socialiste était encore assez prégnant et on parlait de reformuler le socialisme. Je crois qu'aujourd'hui, il faut penser des choses un peu différemment. Das sozialistische Imaginäre war damals noch sehr vorherrschend und heute, denke ich, muss man die Dinge etwas anders denken. Je crois que vu le fait de la multiplicité de nouvelles formes de résistance qui existent, qui sont des formes de résistance au néolibéralisme, on peut maintenant penser, si vous voulez, ce nous
en termes de peuple, beaucoup plus englobant encore. Und angesichts der heutigen Vielfalt von Formen des Widerstandes gegen den Neoliberalismus ist es möglich, das Volk als Konstrukt in einer anderen Weise zu denken. Et aussi, par exemple, le fait que la catégorie d'oligarchie n'était pas la catégorie qui était la catégorie dominante, n'était pas pas significative pour l'époque donc pas post, mais sociale, de l'hégémonie sociale démocratique. Der Begriff auch der Oligarchie war damals nicht vorherrschend für diese Phase der postsozialdemokratischen Entwicklung. Parce qu'en fait, bien entendu, il y avait des inégalités. Il ne faut pas se faire une idée complètement rose de l'époque social-démocrate. À mon avis, s'il y a une critique qu'on peut faire à Colin Crouch, c'est justement celle-là, qu'il avait une vision un petit peu trop idyllique. Natürlich gab es auch damals Ungleichheiten in dieser Zeit einer sozialdemokratischen Hegemonie und Cross hat da etwas rosarote Auffassung, wenn das anders sieht. Mais nos sociétés ne pouvaient pas être qualifiées d'oligarchiques. Aber man konnte nicht von oligarchischen Gesellschaften damals sprechen. Ce procès d'oligarchisation de nos sociétés, qui est évidemment dominant aujourd'hui, parce que, si vous voulez, il y avait des inégalités, mais il n'y avait pas des inégalités du genre de celles qui existent aujourd'hui, qui sont absolument obscènes. Es gab Ungleichheiten, aber nicht in dieser obszönen Art und Weise, wie wir sie heute haben, mit einer oligarchischen Schicht, die dominierend ist. Parce qu'au fond, aujourd'hui, on a une société où on a un groupe chaque fois plus petit, de gens de plus en plus riches, et le reste qui est de plus en plus pauvre, de plus en plus précaire, et pas uniquement pour les catégories populaires, mais aussi par exemple pour la classe moyenne. Donc on est dans une société qui est beaucoup plus inégalitaire que durant l'époque social-démocrate. Denn wir haben heute eine Gesellschaft, die wesentlich ungleicher ist als zu jener sozialdemokratischen Zeit. Wir haben auf der einen Seite immer weniger, die immer reicher werden, und auf der anderen Seite immer mehr, die immer ärmer werden. Und es sind nicht nur die unteren Schichten, sondern auch immer mehr die mittleren, die betroffen sind. Alors, bon, évidemment, c'est quelque chose de très négatif, mais il y a tout de même dans ça une lueur d'espoir, un élément qui est positif, c'est qu'aujourd'hui, on a le nombre de catégories sociales qui peuvent être gagnées à un projet anti-néolibéral qui est beaucoup plus large. Parce que justement, das ist natürlich sehr negativ, aber das hat auch einen positiven Aspekt, einen Hoffnungsschimmer, denn die Teile, die Bevölkerungsteile, die potenziell antiliberal mobilisiert werden können, sind immer größer und breiter. Parce que au fond, avec le développement du néolibéralisme et du capitalisme financier, les conséquences, nous sommes tous, d'une certaine façon, soumis à ce capitalisme financier. Denn in gewisser Weise sind wir alle den Folgen dieser neoliberalen Politik mit der Herrschaft des Finanzkapitals unterworfen. À l'époque du capitalisme fordiste, c'était principalement en tant qu'on était ouvrier dans une fabrique, qu'on était soumis au capitalisme. Maintenant, nous sommes tous soumis au capitalisme. Als im Kapitalismus der Fordismus vorherrschend war, waren es vor allem die Arbeiter, die betroffen waren. Heute sind es fast alle in der Bevölkerung. Et c'est là où je vois une lueur d'espoir, dans la mesure où, si vous voulez, le nombre, la quantité, la quantité, la qualité et le type de personnes qui peuvent, d'une certaine façon, se reconnaître dans un projet de radikalisation en démocratie est beaucoup plus large que ne l'était à l'époque. Und darin sehe ich einen Hoffnungsschimmer, denn heute sind diejenigen, die in der Radikalisierung und in einem Projekt gegen den Neoliberalismus mobilisierbar sind sehr wesentlich breiter. Et c'est pourquoi je crois qu'en fait, parler qu'une frontière politique entre le peuple et l'oligarchie convient plus particulièrement à notre situation actuelle. Und ich denke, wenn man heute von einer Grenze spricht, von einem Gegensatz zwischen dem Volk und der Oligarchie, dann trifft das sehr viel mehr
die tatsächliche heutige Situation. C'est pourquoi si on va penser justement comment on peut développer un projet de gauche, et par de gauche j'entends un projet qui défend les valeurs d'égalité, les valeurs de justice sociale, c'est plus adéquat de le formuler en termes d'une frontière politique entre le peuple et l'oligarchie. Deshalb ist die Entwicklung eines Projekts, die Konzeption eines Projekts, das für mehr Gleichheit, für mehr soziale Gerechtigkeit sich einsetzt, mehr dem Gegensatz entsprechend von dem Volk in diesem Sinne definiert und der Oligarchie auf der anderen Seite. Parce qu'aujourd'hui, je crois que, à la différence du marxisme, ici, il faut voir que le marxisme aussi construit une frontière. Hein. Par exemple, évidemment, le libéralisme, j'en parlais avant, pour lui, il n'y a pas de frontière. Hein. Donc, on est tous, d'une certaine façon, Der Marxismus schafft auch Grenzen. Anders als der Liberalismus, von dem wir sprachen, der die Grenzen leugnet, der meint, es gibt da keine Gegensätze. Mais le marxisme construit une frontière entre capital, travail, classe ouvrière, prolétariat, bourgeoisie. Der Marxismus schafft eine Trennungslinie zwischen Kapital und Arbeit, zwischen Arbeiterklasse und ausbeutender Klasse. Et je crois qu'aujourd'hui, ce n'est plus la façon vraiment adéquate de construire la frontière politique. Und ich denke, das ist heute nicht mehr die adäquate Weise, eine politische Grenze zu ziehen. Alors, ici, je veux aussi insister, parce que ça a aussi été mal interprété, ça ne veut pas dire qu'il n'y a plus de lutte de classe. Hein? Und auch hier möchte ich betonen, weil das falsch interpretiert wurde, das heißt nicht, dass es heute keinen Klassenkampf mehr gibt. Mais que cette lutte de classe prend une forme différente. Aber es heißt, dieser Klassenkampf nimmt heute andere Formen an. Parce qu'au fond, parler d'une frontière politique entre le peuple et l'oligarchie, c'est parler qu'on pourrait dire, je dirais que le populisme de gauche aujourd'hui, c'est la façon qui correspond aujourd'hui dans les conditions donc du néolibéralisme ou d'une crise du néolibéralisme, de reformuler la question de la lutte des classes. Denn der Linkspopulismus, der diese Trennung macht zwischen Volk und Oligarchie, ist für mich die heutige adäquate Weise, diesen Klassenkampf, den es weiter gibt, neu zu formulieren und in adäquaterer Weise. Ich möchte noch, und wir nähern uns dem Schluss, wir wollen die Fragen, also wir wollten das Gespräch noch für Fragen oder diese Veranstaltung noch für Fragen aus dem Publikum öffnen. Ich möchte trotzdem nicht darauf verzichten, noch vielleicht eine wichtige Unterscheidung anzusprechen, dass die Anhänger eines linken Populismus vereinigt, steht ein Sie gegenüber ein gemeinsamer Gegner. Das entspricht deiner Position, dass die Konfrontation von Gegnern eine Bedingung des Politischen ist. Und dabei beziehst du dich auf Carl Schmitt, auf seine Unterscheidung von Freund und Feind. Allerdings plädierst du dafür nicht für einen Antagonismus zwischen Freund und Feind, sondern du sprichst von einem Agonismus. Kannst du uns diese Unterscheidung, die ja inhaltlicher Natur ist, noch einmal erläutern? D'accord. Je vais le faire, mais je viens de me rendre compte qu'il y a une partie de ta question antérieure à laquelle je n'ai pas répondu. Et je voudrais bien le faire maintenant parce que je crois que c'est très important. Ich stelle fest aus deiner Frage, dass ich einen Teil der Frage bis jetzt nicht beantwortet habe, aber da es sehr wichtig ist, möchte ich das jetzt nachholen. C'est la question de comment on articule ces luttes. Parce qu'il est certain que toutes ces luttes démocratiques que nous voulons articuler autour de l'idée de peuple dans le populisme de gauche, ce ne sont pas
des luttes qui convergent nécessairement. Hein. All diese verschiedenen Kämpfe, die wir in einem linken Populismus vereinen wollen, sind natürlich nicht Kämpfe, die unbedingt alle zu irgendeinem Punkt konvergieren, die zusammenführen. Il peut et il y a souvent des conflits entre, par exemple, bon, simplement, bon, passons on va articuler les demandes des immigrés, les demandes des femmes, les demandes de la classe ouvrière. Elles ne sont pas toujours, elles ne convergent pas. Natürlich hein. gibt es Konflikte und es Konflikte. ist nicht einfach, die Interessen und die Forderungen zum Beispiel der Feministen, der Immigranten und der Arbeiter zusammenzuführen und unter einen Nenner zu bringen. C'est pourquoi il faut ce que nous appelons un principe articulateur. Deshalb braucht es, was wir nennen, ein artikulierendes Prinzip. Alors, dans certains cas, ça peut être un leader qui est le principe articulateur. Tous les différents groupes se reconnaissent, mais, et c'est pourquoi souvent on critique le populisme de gauche en disant nécessairement ça donne une place prépondérante à un leader, à un caudillo. Das kann ein Leader sein, eine herausragende Persönlichkeit, und das führt oft auch zu einer einseitigen Kritik, wo man sagt, der Populismus, der fordert unbedingt eine Führergestalt. Bon, ça peut être le cas, bien Das entendu. kann der Fall sein. Mais un leader, ce n'est pas nécessairement quelqu'un d'autoritaire. Il peut y avoir un rapport entre le leader et le peuple qui ne soit pas autoritaire, qui soit le primus inter pares. Der Leader muss nicht unbedingt eine autoritäre Rolle gegenüber dem Volk spielen. Er kann durchaus ein Primus inter pares sein. Mais ce principe articulateur peut aussi être, et c'est là où je veux en venir pour la situation actuelle, une lutte particulière dans laquelle vont se reconnaître toutes les différentes composantes, les différents qui vont former cette volonté collective qui va se cristalliser autour de l'idée de peuple. Dieses artikulierende Prinzip kann durchaus auch ein partikulärer Kampf sein, in dem sich die verschiedenen Bewegungen erkennen und dann zusammenkommen, um etwas Gemeinsames zu schaffen. Et c'est pourquoi je crois que dans les circonstances actuelles en Europe, mais bon, ça peut être aussi valable pour d'autres conditions, la lutte écologique, la lutte pour l'environnement, telle qu'elle est formulée dans l'idée d'un Green New Deal, me semble particulièrement adéquate. Deshalb scheint mir zum Beispiel der ökologische Kampf, der Kampf für einen New Green Deal, etwas Besonderes zu sein, was diese artikulierende Funktion erfüllen kann. Parce que ce qui, à mon avis, est vraiment important dans l'idée de Green New Deal, que c'est quelque chose qui articule nécessairement la lutte pour, si vous voulez, la défense de l'environnement avec la lutte contre les inégalités. Denn in diesem Kampf für die Umwelt ist es zugleich auch ein Kampf, der verknüpft ist mit dem Kampf gegen Ungleichheiten. Et c'est là où je crois qu'il y a la possibilité, justement, pour différents groupes de lutte pour plus de démocratie, de se reconnaître dans cette lutte. Und hier können sich verschiedene Gruppen, die für Demokratie sich engagieren, in diesem Kampf erkennen. Donc c'est pourquoi je défends maintenant l'idée que le principe articulateur de populisme de gauche doit être la lutte pour... enfin, on peut le formuler de manière différente. Je sais que, par exemple, en Grande-Bretagne, Corbyn, qui a mis cette lutte-là au centre de son programme, préfère parler de Green Industrial Revolution, parce qu'il trouve que Green New Deal, c'est un peu trop américain. Das kann sich in verschiedener Weise artikulieren, in verschiedenen Ländern, auch zum Beispiel Corbyn, der in England das in den Vordergrund stellt, möchte nicht von einem Green New Deal sprechen, er findet Deal zu amerikanisch, sondern nennt es anders. Je sais, parce qu'on m'a raconté qu'ici, en Allemagne, il y a une discussion aussi par rapport à la façon même de formuler quelle
parce qu'il paraît qu'on n'aime pas trop l'idée de deal ici. Auch in Deutschland sagte man mir, mag man diesen Gedanken von Deal nicht allzu sehr und sucht nach anderen Formulierungen. Donc, je crois qu'en fait, mais ça c'est une question de vocabulaire, hein, parce qu'on est d'accord sur le genre d'objectif, mais qui doit être adapté un peu à la tradition nationale. Aber das ist eine Frage des Vokabulars. In der Sache ist man sich einig und natürlich muss das jeweils den nationalen Traditionen angepasst werden. Mais je crois que vraiment, la façon dont on peut, si vous voulez, cristalliser ensemble dans un nous toute une série de luttes différentes, c'est reconnaître qu'on a un objectif commun. Et cet objectif commun, c'est justement l'établissement d'un Green New Deal qui va permettre de radikaliser la démocratie. Aber die Anerkennung eines gemeinsamen Zieles von verschiedenen Bewegungen ist etwas, was dann in diesem Sinne die Demokratie radikalisieren kann. Alors, on peut maintenant venir à la question de Carl Schmitt. Wir können zur Frage nach Carl Schmitt zurückkommen. Alors là, ça fait référence à un autre aspect qui est assez important dans la problématique que je défends, qui est aussi d'une certaine façon déjà présent dans Hégémonie et stratégie socialiste, bien que à cette époque, ni Ernesto ni moi n'avions lu Carl Schmitt. Donc on nous accuse, accuse ou parfois on nous dit vous avez mis, vous êtes inspiré de Carl Schmitt. Bon. In Hegemonie und sozialistische Strategie haben wir das schon, Ernesto und ich, in ähnlicher Weise formuliert, ohne dass wir beide Schmitt gelesen hätten. Und man hat uns dann vorgeworfen, als wir diesen Begriff benutzt haben, wir würden uns von Carl Schmitt inspirieren lassen. Parce que dans Hégémonie et stratégie socialiste, nous disons que pour pouvoir penser le politique ici entendu au niveau ontologique, pas ontique, il y a deux catégories qui sont absolument nécessaires. C'est la catégorie d'hégémonie. Alors la catégorie d'hégémonie a plutôt à voir avec la problématique anti-essentialiste et la catégorie d'antagonisme. Denn in dem Buch Hegemonie und sozialistische Strategie sagen wir, dass zwei Grundkategorien nötig sind, um das Politische als ontologisches, nicht als ontisches, zu denken. Und zwar sind das die Kategorien der Hégémonie et antagonisme. Voilà. Hegemonie et Antagonismus. Antagonismus. Voilà, oui. Et c'est là avec la catégorie d'antagonisme, évidemment, elle chimes avec. Maintenant, je vous parle en anglais. Elle a des résonances très fortes avec la conception du politique chez Schmitt. Und natürlich hat diese Kategorie des Hegemonischen einen Beiklang, der sehr stark ist, eine Verwandtschaft zu den Kategorien, die wir bei Carl Schmitt finden. D'ailleurs, la façon dont j'ai commencé à lire Schmitt, c'est parce que après avoir lu Hégémonie et stratégie socialiste, un ami grec m'a demandé, est-ce que tu as lu Schmitt? Wir kamen dann auf Schmitt und ich habe ihn dann gelesen, weil nach dem Buch Hegemonie und sozialistische Strategie ein griechischer Freund uns fragte, hast du Schmitt gelesen? Et j'ai dit non. Il m'a dit, je te conseille de lire Schmitt, particulièrement le concept du politique. Je crois que ça va beaucoup t'intéresser parce qu'il y a pas mal de résonance avec ce que vous dites dans Hégémonie et stratégie socialiste. Und ich habe gesagt, nein, aber er sagte, tu es, lies es, du wirst erkennen, dass es sehr viel Gemeinsames gibt, Berührungspunkte gibt zwischen dem, was ihr in Hegemonie und sozialistische Strategie schreibt und seiner Auffassung vom Politischen. Bon, donc j'ai lu Schmitt, bien entendu, et c'est vrai que j'ai été très, très intéressée. Mais ce qui m'a... Mais là, si vous voulez, il n'y a pas d'influence parce qu'on avait déjà... L'idée était déjà dans Hégémonie. Ich habe Schmitt gelesen, es hat mich sehr interessiert, aber er hat uns nicht beeinflusst, denn dieser Gedanke, der war schon vorher in dem Buch Hegemonie und sozialistische Strategie festgeschrieben. Par contre, ce qui m'a beaucoup servi chez Schmitt, c'est sa critique du libéralisme. Aber was mir sehr nützlich war bei Schmitt, ist seine Kritik des Neoliberalismus. Quand il dit que le libéralisme est incapable de penser le politique. Denn der Liberalismus war in der Lage, das Politische zu denken.
parce que quand il prétend parler du politique, en fait, il le fait sous le registre d'un discours économique ou bien sur un discours de type moral, éthique. Denn wenn vom Politischen spricht, macht er es entweder in einem ökonomischen Feld oder in einem moralisch-ethischen. Et à ce moment-là, j'étais justement en train de lire c'était le moment où j'élaborais ma conception du de la démocratie agonistique. Donc, j'étais en train de lire la façon dont la théorie libérale concevait la démocratie. Et il est vrai que d'un côté, on avait les modèles de démocratie agrégative. C'était une façon de penser la démocratie totalement sur le mode de l'économie. Ou bien alors, il y avait la démocratie délibérative. Alors, c'était penser la démocratie sur le mode de l'éthique. Denn damals entwickelte ich meine Konzeption und sah, es gibt zwei Möglichkeiten, das politisch oder Demokratie zu denken. Zum einen in der aggregativen Weise und zum anderen in der Aggrégatif et délibératif. Voilà, délibératif, alors in einem Streit miteinander. Et moi, justement, j'ai essayé de montrer que il y avait un problème avec ces conceptions-là, c'est qu'il n'y avait pas de place pour penser l'hégémonie et l'antagonisme. Hein, parce que ich sah, da ist kein Raum, Hegemonie und Demokratie zu denken. Et ce que j'avais de commun avec Schmitt, c'est de penser que finalement, il faut s'inscrire pour penser la politique dans une conception qu'on appelle une conception dissociative du politique. Und das Gemeinsame, was ich mit Schmitt fand, ist, dass man die Politik in einer dissoziativen Weise denken muss. C'est-à-dire, quand on pense, bon, le politique, qu'est-ce que c'est? Ben pour certains, ça c'est une conception qu'on appelle associative, pas confondre avec aggrégative. Manche denken in einer assoziativen Weise, also im Zusammenhang mit dem Aggregativen. Bon, le politique, c'est la sphère de l'agir en commun, la sphère de la liberté et la recherche de consensus. Die Politik sei die Sphäre des gemeinsamen Handelns, des Konsens. L'autre conception, c'est la conception dissociative qui dit non, le politique, ça a à voir avec le conflit, avec l'antagonisme. Et ça, c'est une conception qu'on retrouve justement chez nous, chez Schmitt. Und die andere Weise, die Politik zu denken, ist die dissoziative, zu sagen, die Politik hat zu tun mit Konflikt, mit Kampf, und das verweist auf Schmitt hin. Et là, je crois que c'est un point avec lequel je suis tout à fait avec Schmitt. La différence avec Schmitt, et je vais terminer là-bas parce que je me rends compte que Peter devient nerveux. Ça a marché. C'est de dire, bon, mais ce conflit, cet antagonisme, est-il possible, c'était ça la question fondamentale, est-il possible de penser la possibilité d'une démocratie pluraliste à partir d'une perspective dissociative? Und die Frage ist, kann man eine Demokratie denken, pluralistische Demokratie von einem dissoziativen Modell aus? Das ist die Grundfrage, mit der ich schließen möchte. Ich merke, Peter wird nervös. La réponse de Schmitt, non, ce n'est pas possible. Und bei Schmitt sagt, nein, das ist nicht möglich. Si on se situe dans une perspective dissociative, on ne peut pas penser la démocratie pluraliste parce que ça conduit nécessairement à la guerre civile. Man kann nicht in dieser dissoziativen Perspektive die pluralistische Demokratie denken, nach Schmitt, denn das führt notwendigerweise zum Bürgerkrieg, wenn man diese Konflikte austrägt. Alors, pour moi, Schmitt a représenté un véritable défi, parce que d'une certaine façon, j'étais d'accord avec lui qu'il fallait se situer dans une perspective dissociative, mais moi, je voulais, d'une certaine façon, pas du tout abandonner la possibilité d'une démocratie pluraliste, mais au contraire, penser quelles étaient les véritables conditions d'existence de cette démocratie pluraliste. Das war eine echte Herausforderung, denn einerseits war ich mit Schmitt und seiner dissoziativen Auffassung einverstanden, andererseits wollte ich die pluralistische Demokratie verteidigen und sie möglich machen. Et en fait, le modèle agonistique, c'est précisément ma réponse à Schmitt, parce que je crois que Schmitt
il peut concevoir l'antagonisme que sous le mode de la relation ami-ennemi. Und das agonistische Modell ist genau meine Antwort auf diese Herausforderung von Schmitt. Schmitt, der nur den Antagonismus Freund-Feind denken kann. Or, si c'est la seule façon de concevoir l'antagonisme, il a raison. Wenn man nur den Antagonismus so denken kann, hat er recht. Ça conduit à la guerre civile. Dann si on führt es l'admet. zum Bürgerkrieg. Mais je crois qu'il y a une autre façon de concevoir, une autre façon de penser la mise en scène de l'antagonisme, et c'est ce que j'appelle l'agonisme. Aber man kann in anderer Weise den Antagonismus sich vorstellen als Inszenierung, und zwar das nenne ich dann den Agonismus. Et ça, c'est justement ce que j'appelle le modèle, si vous voulez, c'est pas un rapport ami-ennemi, mais c'est un rapport que j'appelle d'adversaire. Das ist nicht mehr ein Freund-Feind-Verhältnis, sondern ein Verhältnis von Gegnern. Alors, l'antagonisme ne disparaît pas. La différence, c'est que les opposants, ils savent très bien qu'ils ne vont pas pouvoir se mettre d'accord à travers des procédures délibératives. Der Antagonismus verschwindet damit nicht. Die Gegner sind sich sehr wohl dessen bewusst, dass der Konflikt, der Gegensatz zwischen ihnen bestehen bleibt. Mais ils ne considèrent pas leurs opposants comme étant des ennemis à abattre, sinon comme des adversaires qu'il faut plutôt persuader, avec lesquels on va lutter, Aber mais sie on betrachten nicht, reconnaît les droits d'adversaires à défendre leur point de vue. Pour moi, c'est ça ce qui est spécifique de la démocratie agonistique. aber sie erkennen den anderen, sie sehen im anderen einen Gegner und nicht einen Feind, den man vernichten muss, sondern einen Gegner, den man versucht zu überzeugen und mit dem man im Konflikt innerhalb einer pluralistischen Demokratie lebt. Das ist für mich Ich habe es jetzt. Bravo, ja. Wir haben ja ein striktes Zeitregime hier. Also wir haben ein Saalmikrofon und wir versuchen jetzt noch so viele Fragen wie möglich unterzubringen in 10 Minuten. Oder eigentlich haben wir nur noch 5, aber bitte. Bonsoir. Je voulais vous demander, d'abord merci d'être venu à Berlin. Ma question est pourquoi... J'aimerais bien voir les gens. Vous voulez me voir? Bon. Bonsoir. Je me demande pourquoi tous les acteurs politiques qui sont adeptes à votre concept de populisme de gauche ont beaucoup moins de succès que les acteurs qui utilisent du populisme de droite. Est-ce que c'est la stratégie? Est-ce que c'est parce qu'ils sont dans le realm des partis politiques? Est-ce qu'on doit être plus sur la rue? Ou quel est le problème jusqu'à maintenant avec le populisme de gauche? Die Frage ist, warum haben die linken Populisten, die Vertreter eines linken Populismus weniger Erfolg als die eines rechten? Ist es eine Frage der Strategie? Sind sie nicht genug auf der Straße präsent und so weiter? Bon, ça, je ne pense pas qu'il y ait une seule réponse, parce que ça va dépendre beaucoup des différents pays, des différentes histoires. Par exemple, dans le cas de la France, il est certain que Marine Le Pen si vous voulez, son parti existe depuis beaucoup plus longtemps. Il s'est beaucoup plus inscrit dans l'histoire que la France insoumise, qui existe de manière, si vous voulez, beaucoup plus récente. Donc là, une fois qu'il y a déjà eu une construction politique de droite, il est très difficile de transformer. Je veux dire, ça c'est... mais par contre, bon, bah alors là on va voir... on dit touchons du bois parce que les élections qui vont avoir lieu en Grande-Bretagne jeudi prochain, alors là, c'est un cas typique de lutte entre un populisme de droite et un populisme de gauche. Parce que Boris Johnson représente vraiment le populisme de droite et Corbyn une stratégie de populiste de gauche. Es hängt sehr von den Ländern ab. Man kann nicht eine einzige Antwort auf diese Frage geben. Und wenn man den französischen Fall nimmt, dann hat natürlich die Bewegung von Marine Le Pen eine viel längere Geschichte und einen anderen Einfluss als die Bewegung, die unter Mélenchon die France Insoumise ist. Und sehr spannend wird es am kommenden Donnerstag in England, wenn die Wahlen stattfinden. Dort haben wir einen typischen Fall, eine Auseinandersetzung zwischen einem linken und einem rechten Populismus. Corbyn? Corbyn und die Namen haben Sie ja gehört.
Ui. Ja, hallo. Ich bin sehr einverstanden mit. Ich bin sehr einverstanden mit Ihrer Verbindung des Konzepts der Feindschaft bei Carl Schmitt mit dem Anti-Essentialismus der Postmoderne. Skeptisch bleibe ich allerdings, was die Mobilisierung der Affekte im linken Populismus betrifft. Und da teile ich Herrn Engelmanns Bauchschmerzen. Und ich bin mir nicht sicher, ob der Vorwurf der Manipulation dann schon dadurch erledigt ist, dass man sich auf einen Anti-Essentialismus zurückzieht. Denn ich glaube, dass die Manipulation nicht nur zu denken ist im Hinblick auf die Auseinandersetzung politischer Standpunkte, sondern auch auf die Art der Auseinandersetzung. Und da ist ja von Ihnen vorgeschlagen, dass sozusagen die Affekte, die Argumente ergänzen oder vielleicht sogar ersetzen. Und da denke ich auch an den Satz von Adorno, dass die Form der Ort des Gesellschaftlichen ist. Wenn jetzt die Affekte die Form der politischen Auseinandersetzung werden, ist die Frage, welche Art von Gesellschaft man dadurch produziert am Ende. Bon, est-ce que je peux parler? Can I answer in English? I think it's going to be, since we don't have that much time, I mean, it's probably easier. I mean, if there are people who are definitively against my speaking in English, please raise your hand and we'll come back to that. But we don't have that much time left, and I think it's going to be quicker if I answer in English. Well, I mean, that we don't know, because the question, the populisme de gauche est une stratégie. Ce n'est pas un régime. Der linke Populismus ist eine Strategie und kein Regime. Ah, je répondais en français finalement. Doesn't matter. I've got a terrible linguistic confusion. Okay. So, so it's not a regime. So when the left-wing populism has been able to construct a collective will, that collective will, the aim is to establish, put an end or struggle against neoliberalism in order to create another form of hegemony. But that is going to be, the type of society which is going to be constructed is going to be very different. So it's a question of mobilizing people in order to produce a rupture in society and to create the possibility of a new hegemony. But that is going to be very different from different cases. For instance, imagine, in an ideal situation that left-wing populism will come to power in France, in Spain, in Italy. They are not going to construct, there is not a regime, there is not a blueprint. It's just a strategy of construction of collective will. So we can't really predict in advance the form, the type of society which is going to be constructed. I mean, ideally, of course, it's a question of finding ways to radicalize democracy, but this is going to be very different according to the different situation. For instance, the situation I know best are Britain, France, and Spain, and of course, there's not going to be one single form of construction of way to radicalize democracy. So, and I insist, it's not a blueprint. It's not something that tell you there is. Shall I use yours? Thank you. It's all right? No, there's no mic at all. It's good, this one, yes? Okay. No, so I if we want to accept the idea that the radicalization of democracy needs to be done in a democratic way,
of course, we should not indicate this is need to take this direction. I mean, well, general direction, yeah, but not this particular form. You know, so there is something in which the role of contingency is going to be very, very important at that level. So I don't think one can give an answer to that question, because we always want security. How can you be sure that, you know, left-wing populism is not going to turn authoritarian? How can you be sure? Well, we can never be sure. There is no absolute security in politics. What we can do is to be aware of the possible danger and to try to create the condition for this not to appear, not to happen. But you know, there is really no absolute security ever in politics. We have 3 more questions. Short question, short answer, please. Okay. First of all, thank you for the talk, and I have a question because I have a lot of questions. Yes, but you were talking about André Gorz and his position about like marching into institutions, and my first thought or my question to this would be like, isn't this also not like being like going to some kind of consensus again? Because when I think this in Germany, I think of the Green Party, who now the Green Party, like the Joseph Beuys Party, and yes, this would be my question. Even isn't this leading again to kind of consensus? And there I would ask too, because I know like about like the state theories of Marx and Engels are always talking about this Begriff von unversöhnliche Klassengegensätze. And maybe you could work with this Begriff. Yeah, sorry, maybe it's not very clear. But what is exactly the question? My question would be, I have my question. Yeah, okay. I will need time. Yeah. Fast question. Yeah. Or maybe you think and you. No. I mean, my question is like the state, the classic Marxistic approach is like the antagonisms. They have no peaceful end. There is no peaceful end between the class Gegensätze. And this would be my question: how you read Leninistic? Exactly true, because precisely, I think one of the point in which I disagree with Marxism is to believe that there is the possibility of an end of antagonism once, of course, in the classless society, there is a point in which, you know, you will not, in fact, for me, that's the elimination of the political, you know, because we will all arrive at a consensus once there is no more class. While according to the more Schmittian conception, which I agree with, is that there will never be an end, because Schmitt insists antagonism is an ever-present possibility. And in fact, you know, I've got a lot of theoretical development about that, which of course there is no time to say, but I think that's precisely so one can tame antagonism, one can sublimate form of antagonism, but they would never arrive at a society in which you will think that a real consensus has been created. That's obviously a question in which the aim of a left populist strategy is not to construct a society that will be completely reconciled, because precisely we start from a dissociative conception of the political, and that the political is something partisan,
conflict. There are different forms of conflict. Some conflict will disappear, but other will always possibly to arise. So I think that from that point of view, left populism is much more radical in terms of putting into question the impossibility of a reconciliation. While Marxism, the classless society, and communism is final reconciliation. Madame la Professeur, welchen Funktionärstypus meinen Sie, wenn Sie sagen, die Institutionen sollten von innen heraus verändert werden? Beziehungsweise haben Sie mal versucht, eine interessante Veranstaltung mit Jungfunktionären, hochbezahlten Jungfunktionären, etwa der Rosa-Luxemburg-Stiftung, zu machen? Nur eine Veranstaltung. Das Beispiel wähle ich, weil ich mich dieser Organisation nahe fühle. Sind das wirklich die Leute, die sozusagen diese Transformation durchführen sollen, dann in der Zukunft? Das wäre interessant zu klären. Und eine zweite Klärungsfrage hätte ich, wenn bei der Feinddefinition... Only one question, please. Wie wollen Sie Antisemitismus ausschließen? Bei dieser klaren Feinddefinition. Vielen Dank. Non, mais qu'est-ce que ça a à voir avec... I honestly don't see how this question of anti-Semitism arise on... Well, they can be law against anti-Semitism, but basically it's also a question of education, you know. There's no radical measure that one can take against anti-Semitism or against racism for that matter. You know, there is always, I think, but you can have laws, and I think one should have laws to help, but there is also, you know, an important work, which is a work of education. I'm not quite sure what was exactly the beginning of the question. Okay. Last question, please. Also die letzte Frage betrifft die Mobilisierungskraft zwischen Linkspopulismus und Rechtspopulismus. Denn der Linkspopulismus politisiert meistens Systemlogiken, wie zum Beispiel den Neoliberalismus oder auch den Finanzkapitalismus, während der Rechtspopulismus Antidiversität politisiert an konkreten Feindbildern, also wie zum Beispiel dem Ausländer oder den verwerflichen Eliten. Und meinen Sie nicht, dass der Linkspopulismus, also die Mobilisierung über Hoffnung stiften, deutlich voraussetzungsvoller ist als die Mobilisierung über Hass schüren? Yes, and it's that's not exactly true, because there are many different forms of right-wing populism, and some forms of right-wing populism are not anti-neoliberal. Some other forms are anti-neoliberal because they are anti-globalization, you know, and in that sense. So, but I would say I don't know so far. Maybe it exists. A form of right-wing populism that will be anti-capitalist, because I think we need to make a distinction between anti-neoliberal and anti-capitalist. You know, neoliberalism is the actual form of capitalism, and I think that should be our main objective, to fight against that. You know, in the end, of course, in the process of radicalization of democracy, there will be a moment in which one will need, in many points, enter in contradiction with capitalism, because capitalism, in whatever form it exists, is an impediment to radicalize democracy. But I think that we cannot believe that at the moment the aim is to end capitalism. You know, for instance, there are some people who say we need to abolish capitalism. It doesn't make sense. Capitalism is not, you can abolish with death penalty. You know, you can imagine a government but you can't imagine a government arriving in power and say we are going to abolish capitalism. You know, so but of course, we need to distinguish between the short term and the long term. I think in the short term, the main objective is to struggle against financial capitalism and against the existing form of globalization. In the longer term, of course, we need to fight against capitalism. And I think that
as far as right-wing populism exists, they are forms which are very anti-neoliberal, but because of the aspect they are anti-globalization. But they are not anti-capitalist. For instance, Marine Le Pen will be very happy with some kind of national capitalism, in capitalism which only for the French societies. So she's against the neoliberal form of capitalism, but she's not against capitalism. And here, we need to examine different cases. So there's not necessarily link between right-wing populism and a critique of, or an acceptation of neoliberalism. It needs to be examined in different cases. Ja. Jetzt zum Schluss muss ich es auch kurz machen. Danke Chantal Mouffe, merci Chantal. Danke Vincent von Wróblewski und danke an Sie. Und Chantal Mouffe signiert Ihre Bücher, falls Sie das dringende Bedürfnis verspüren, welche zu kaufen. Tschüss.